Kei te whakahokia te whare Te Hau ki Tūranga ki tōna iwi. I tēnei wā kei te papa tongarewa o Te Whanganui-ā-Tara te whare nei e tū ana, hei aha hei mātakitaki mā te ao whānui. Engari kei te iwi nōna anō taua whare te whakatau ināianei mēnā rānei ka hoki atu ia ki Tūranga, ka noho tonu rānei ia ki te papa tongarewa. He kupu i pīrangi te iwi ki te rongo. And unreservedly apologises for the loss and distress that the people of Rongowhakaata have suffered through the absence of Te Hau ki Turanga from the from Turanga. Kua roa kē te wā a Te Hau ki Tūranga e noho mokemoke ana mō tōna iwi. Nō te rangi nei i tuku te kāwanatanga i tō rātou nei kōrero ka hoki mai taua whare ki a mātou o Rongowhakaata. Koinei tētehi wāhanga o te kokoraho Tiriti o Waitangi a Rongowhakaata. I tāmokohia te kirimana i waenganui i te iwi me te Karauna i te rā nei e kōkiri whakamua ai te kokoraho, ā, e 22 miriona tāra kei runga i te tēpu. Ā, me ētahi whenua ake ka hokona mai mēnā e hiahia ana a Rongowhakaata hei kāpeneheihana mō ngā whenua i riro atu e te Karauna i taua, taua wā. Ināianei ka hoki anō ngā kaikōkiri i te kokoraho ki te iwi mā rātou e whakatau te huarahi whakamua. Ka hangaia te postal ballot nei, tono atu ki a rātou mā ki runga i te rēhita o Rongowhakaata, Ana, hei whakautu mai e whakaae ana, kāore rānei. Ko Te Hau ki Tūranga he whare nā Raharuhi Rukupō i whakairo hei whakamaharatanga ki tōna tuakana a Tāmati Waka Māngere. Heoi anō ka whānakohia te whare rā i te tau 1867 e te kāwanatanga, ā, ka hūnukuhia ki tētehi whare pupuri taonga. Ahakoa ngā tono a te iwi kia whakahokia ki a rātou anō, auare ake. Mai i ngā rautau ki muri tae noa ki te rangi nei, kua tata ora, kua tata tutuki, kua tata ea, ā, ko te mea ināianei me haere whakamua mātou o Rongowhakaata. Ko te tūmanako o ētehi o Rongowhakaata, ka tāwharautia te whare i te Whare Taonga o Tūranganui-ā-Kiwa a te tau 2017, kia rongo anō ia i ngā hau o Tūranga. Anzac Pikia, Te Karere.